Yeah, Chala Rice. Welcome to the Pod Diaries. Yeah, Pod Chala Diaries. Yeah, Chala Rice. Yeah. Otherwise, kunjani bosisi bam? We are good, but unjani wena? Good. Phila now. All right now. The right. Okay. Now, welcome to the Pod Diaries, the only podcast ekufumaniseka uba ithatha the unknown to be known. Our community leaders, our artists is underground kufumaniseka uba azaziwa. Our former freedom fighters, or can I say, or our fighters, current fighters, meaning, or normal individuals, anyone can be kwi-podcast yethu, but ke ngoku asikhethi bani, as long you're making a difference in our community, that Yes. that's what matters. So yeah, anyway, nizazintroduce ngokwenu. I-guest yam le but ke guest yam Pretty, they call you Pretty or what? They call me pretty. Okay, ngusino ke lowa. But ke guest yethu namhlanje siphethe uyama. Asixolo uyama. Yama phela. They call you Yama phela. You? Yeah. So i-guest yethu namhlanje, and then usis Pretty ngapha. I-guest presenter, ilanka yethu, presenter yethu, co-presenter yam at the same time. Yeah. So mna ndiyakwazi yam, but ndolethi ncam. Okay. No lanto kakakwazi. Ewe. And andimazi. Okay. So, igama lam ndunguyama Maseti. Ndihlala ePhilippi, 16 years. 15 turning 16 this year. Ndifunda grade 10 at Cathkin High School, eHedderveld. Oh. So funda grade 10. 10. Yo awumdala yo. Grade 10. Sakhula. Thina sagqiba sina 23 esikolweni. Oh. Agqibule igqibhazana you. And sister. Yebo. You? Thina Sinyanya. sasifunda no Mike. Sasifunda no Mike esikolweni abantu abana 31 benabafasi. Sisithunzela sasikolo so. So yayilonda. Yophoka esikolweni. Sasiyobhorha. Okay. By the way, yeah. So if I may ask, uqale ngomba unyaka ke high school? Ndiqale ndina 14, I think it was 2023, 2023, doing grade 8. So ke ngoku le 2 years so ifundile. Bekunjani? Bone ntoni? What did you experience? Wafunda ntoni? Yo, a lot, yes, because high school mos udibana nabantwana abadala kunawe, which is sometimes mos xa usuka primary unala pressure yoba yo ndi high school ngoku. Nervous, yabo. Akho umuntu endimaziyo, yabo, you have to meet new friends, especially ke high school mos ku-stowed. Akufana nase-primary, like kuyadutyulwana high school, like kuyabelwana, yes, like funda like ngibone into ezininzi man. So are you saying your school kwaqala ku dangerous? Ewe, ku-dangerous. How dangerous? Beke ndava unibalisela sa story. Istories abantu abadubulanayo. Ewe, So like because like that Sizayidefeld qala. ewe eHedderveld phakathi elokishini. So like ndathi ndigqibohlike epheleni ndakhwela ke kwi-steps, then xa ndisehla ndabona uba okay kuyadutyulwana, mandabe ndiqonda funekile mos ndile esikolweni. Inside school premises? No, inside, not inside school Okay. premises, like outside. Bendisaya esikolweni. So ndabona uba kuyadutyulwana but ke kufunekile ndile esikolweni, yabo, because ndiyabhala, yabo. So I had to go. Meanwhile abantu like bayadubulana, yabo, funeka sibalekile singabantwana besikolo. So ayikho into positive oyifundileyo? I can say like abantu endiye ndahlala nabo esikolweni Okay. bebe positive, like bebengekho fake, ngabantwana ba-right. Okay, let's go. Okay, let's get to know Uyama.
Uyama City, the actress Okay. zandava kuthiwa, so like zange ndava kuthiwa uyacula or something okanye kuthiwa uyadansa. The only thing I know mna ndikwazi mna usephilippi TV for quite a while now, for about 7 years now. So we are actor. Okay. Tell us more about Uyama. Let's get to know Uyama Masiti. So I was now 15 and all the sad, yeah, and all the stuff, but yeah, Masiti, yeah. And then from the upbringing until now, and then why you chose a career acting at the young age, like from 9 9 years. years. Yo. Yes. Okay, uyama ne. Uyaphapha. Uyaphapha. But ngendlela right. Yes, uyaphapha ngendlela right. Ngendlela positive, yabo. So Kaphe the izinto ezi-right, yeah. Okay. So I think the reason why I wanted acting at a younger age is because ndandingenayo into yoba ndibawela uba ngugqirha or something, lawyer, yabo. Ndandingenayo into yoba ngaske ndingalipolisi, ndandingazazi actually ba ngaske ndingayintoni. Mna would see umuntu ocula eTV ndithi ndiyabawela uba nguye, yabo. So but ndabe ndingakwazi ucula at the same time, but ndiyabawela uba nguye laa mntu, yabo. So now I saw i-cousin yam eTV, yabo, like it's not actually cousin yam, ndandingamazi kwa umazi, even now andimazi kakuhle, yabo, but ndabona yena, but nangoku ndimbona yandimazi ba ngowasendlini. So ndixelwa ngutata ba yama izobona, yabo. So xa ndifika e-dining room andibonisa athi ngowakokweni ke sana lowana, ndithi hayibo kuthena evele eTV, athi ke nake ba nawe uyafuna uvela, ndithi ewe ndiyafuna, athi okay nza kufaka ngomso. So nyani I thought he was lying utatam, yabo. Ngomsekuseni wathi ndithethile ke sana ne-director masambe namhlanje, yandikhawulela ke nyani laa girl phayana eNyanga police station. Xa ndifikayo nyani I was a bit nervous, but ke ngoku abantu endadibana nabo ePhilippi TV ngabantu abarayithi, yabo, ngabantu abarayithi abathethayo. So zange kuphele nee-hours ezininzi ndithule, ndabuyela kulaa yam uphaphayo, yabo. Ndathetha nabantu. So I started like that. Ndayithanda i-acting even though there were challenges, yabo. Ndisoyika sometimes xa kusithiwa kuya-actwa, yabo, ndisoyika. Take us through your first project, your first acting gig. Okay. Uqala uma phambi kwecamera. Did you like what ufika nje wese uqala kwecamera okanye mhlambi it took some months or so? No, ukhumbula kwam I think kwakungomgqibelo ufika kwam, then ngecawe utata wafumana imessage ethi uyama makaphathe uniform yesikolo, yabo. So sebesikwesinye isikolo kuthiwa kusebhongolwethu, yabo. So ndandinemini eyi-1 ndifika, then kwakuthiwa ngengomso ndizawuact, yabo. And I won't lie, camera ndandiyijonga, like ndandiyijonga ndisoyika, yabo. So that's when I started. So kwezilandoka kwento uzi-actayo akho i-character ekufundisileyo kwezi character zakho ezininzi. I mean for 7 years noba mhlawumbi zingabi iifilimu ozictile zingapha koqonda. So eyiphi character oqomba uyayilanduka imandi, wayi-enjoya okanye yafundisa? Okay, masithethe qala, yabona umzekelo uba khona mos laa nto sino laa nto kufumanise kwakho i-character xa u-act uzi-acte zonke i-character, but there's this one character that is going to be a reminder of something okanye a character that will be kufumanise kuba hooked up nayo, uyayithanda, in love nayo, yabo, xa u-acte, yabo, because now uyi-actress mos, yabo. Yeah. So which character wena oyivumayo? Hope uyazikhumbuza owaqomba wayi-acer, and futhi it's speaking to the community. Umzekelo, it's educating ngale ndlela ufuna educating ngalo. We're talking about educating ngoku, yabo. Okay. Yeah, and then i-favorite yakho, yabo. I think ngulanga. Like I love i-character endayinikwayo kulanga. Like I love it because
Uma wami was njengoba ndisitsho like ndingumntu ophaphayo but kulanga zange ndibe like ndibe yiyo laa girl ndithule ndicalm yabo. I think I love it that way because most of the time besides uMona Lisa ii-character ndandizinikwa zazi-about igirl ebhabli like always ndiyathanda ndiyathetha okokoko yabo. Okay, ulanga ke sino it's one of those, it's a feature film ne. Yeah, it's very educational because dala mos screen kwisikolo ne. I've been screening for years kwisikolo and then it's iyathandwa, it's about GBV and stuff like that, and it's watchable. It's watchable. Everyone loves it. Yeah, it's specially made for kids. So kwezi characters zakho uthanda ulanga. Yes. So mna I want you to tell me about uMona Lisa ne. Bakwenzeka ntoni? Ungumntu onjani uMona Lisa? Okay. Mona Lisa is a young gifted girl ona 57. Yabo. Una 57. Yeah, but what she just said, A young gifted. Yes. She's Like she's young. But the age yakhe okay. is 57 years. Okay, I know what somebody said. I understand. Yabo. So, but Ebekhulele kwi-orphanage. So trying to get revenge because wayikhule kabuhlungu. Okay, njani kabuhlungu? Like ukhule engaphethekanga kakuhle e-orphanage e-orphanage by abantu ahlala nabo. Abantwana wayehlala nabo babengamphethanga kakuhle. Yabo. Then how did she get e-orphanage? How did she get e-orphanage? like ulantu ke Ufike njani? like ufike njani? Uqhamukaphi? Do we know the history of uMona Lisa? Like sense if umuntu ubukele kuMona Lisa, do we know ukuthi umzekelo usukaphi? Okanye still a mysterious thing of mase kuba isafunwa. Yeah. Yes, I think isafundwa because all I know is that uMona Lisa ne njembe bengathandwa ngabantu like ebehlala nabo e-orphanage, but there was uSis V owayesoloke eworth uMona Lisa. Yonke into emenzekelayo uMona Lisa, she always take a step. So Sis V, who's Sis V? Why indone P? Why P? Yayingumntu wayebagada e-orphanage. Oh. Yes. Okay. So yeah, maybe yabona sino mhlambi viewers will be like, ayibo 57 then A young girl. Like is it a kind of a disease? Is there a disease abakufumase kumuntu aka age akakhulu? There is, I think so, because Still ndandikhe ndayiva iruma etshoyo like ndandikhe ndava into enjalo. So what I want to know is how is it kula character yakho ka Mona Lisa, I see ukuthi kukho izinto ezinjenge une powers ne. Yes. But somehow there's powers zakhe zezi Pere. yeah unelpere because always nakwi poster nakwintona always Phethela pere lakhe. ipere ewe. Yes. Yaphila elper. Ungasixela yena ba what is the relationship nela pere pa kuMona Lisa? So Okay. andithi mos nebendikhe ndandixelela ngento ye-orphanage. Ewe. So uMona Lisa got the like ufumene ipere kuSis V, which is njembe wayengathandwa ngabantwana uSis V would always tell her kwamntwana okwenza into yenza kanje ngelibhere, like emfundisa uba ithi kanjena, which is nyani ibhere would make a difference mhlawumbi abantwana bawe phansi boom. Wow. Yabo. With uMona Lisa playing with the bear. Sis V urongo. Ufubukela Sis V urongo. Hayibo, ngingantona umntana. Okay. Now alapere. So that means uMona Lisa why right before afumana ibhere. That means why ngala so lelibhere lingxaki. Yes, because Mona Lisa gets the powers from ibhere. Oh. It's a pity ke abanye mhlawumbe abakambukela uMona Lisa but
benifuna ubuza uba ithini end yelibhere okanye what happens xa ufumanisa ukuba wena ibhere lakho lithathwe kuwe okanye lithathwe something because I once saw iscene apho kufumaniseka uba unelantuka there's this time kufumaniseka uba these two girls bathatha ibhere and Took the then bear. you die. Yes. Because Simo like uthwele mos ngelibhere xa I izofa think like life kaMona Lisa. Wow. Because ukho mos before eza girls zithu zilithathe ibhere. Babeqale emntwini owayesebenza naye eorphanage. Okay. Babe baxelela ba mina I know the way to deal with Mona Lisa. Yabo. Wabaxelela ke lonto baxela yena but then they found a way to take ibhere from Mona Lisa. Which is bebefuna to end Mona Lisa. to end Mona Lisa, Okay. which is when they end the bear, babulala no Mona Lisa Lisa, at the yeah. same time. So wafa Mona Lisa. No, So uyafa ukufa. Awufi. Kufa izenzo ezi. What are you? What are you kanye? Kwesikadoni. What are you? But sensitsho okay, what I want to know is yamana umzekelo there are challenges xa fumanisa uya act. And then you getting different roles like yes. bubbly, being humble and stuff. So with this Mona Lisa character, what were the challenges in terms of acting? Okay. Uyabona like nanto yayibanzima kum is to ba la character kaMona Lisa kufuneka ndinqumile like ndingumntana osoloke enqumile. Aggressive. Yes. But ke at the same time xa sekushutwa kuba khona abantwana kufuneka mhlambi like lo muntu ndishuta naye yena mhlambi uyahleka which is numbers ndizawufuna uhleka yebo which is mhlambi camera ijonge kum ebusweni ngoku I have to like pull my face like ndizame Serious. ewe cause izawubethwa Yamazi. izawubethwa Okay. Uyaziwa. Yabethwa nakule acting yenu. Ningayazi. Bethwa lwa. Harsh sana. Okay. So yikubethwa. So nize actor nibe right ufuna nibethwe. Hello. All right. Faka character. Yiva. and right. utsho All right. babe correct Yeah. Now, okay. Okay. With Mona Lisa, it's I mean, ufunza ntoni? Because, for example, other people might say there's a satanism kula film and all this stuff, but if you look at ngenye indlela, beside into dibene uthi satanism nobugqirha ewe, there is an educational part there. For example, bullying, yabo, the results of ubullisha, the results of ilanduka, of ushiwa ngumama akho, uphela usenzani, yabo, Yes. abazali they should Anger. take care of abantwana babo. But what else when have you learned kula film? I think like since uchilo ba into ye bullying Adimos Mona Lisa was bullied then as ba ekhula she wanted to do a revenge yabo cause ukhona ugirl owaye wamtshintsha wamenza umamakhe yabo Wachiba ima. Uthwani. after that yabo Imana lo girl utshintsha uMona Lisa. Une powers zoba makamtshintsha uMona Lisa bengubaka mamakhe. after uMona Lisa wayitshintshela girl Oh, nguMona Lisa utshintsha ugirl abe ngumama. Ewe. Wow. So- Umama kwathini wasweleka. ewe I remember that part, yeah. so ke ngoku uMona Lisa after tshintshe la girl ba mayibe ngumamakhe la girl tried all by means ba uMona Lisa ahilishe from izinto ebezisenzeka kuye ebefuna uMona Lisa afumane revenge yakhe which is ke ngoku uzise bonke abantwana babembhulisha uMona Lisa eorphanage yabo uzise bona bonke ba makafumane revenge naye. So it's all about the revenge at the same time. Yes. But ithini le revenge? Uzakwenza ntoni? By killing. Yo. Bangapha abantu abahlala orphanage ba ungababulala.
So it's about the revenge. So I think what they're trying to show is the fact that sometimes other kids they end up doing isn't maybe abazenzi when they are bullied, because the way umbona lesami street okakhona, it's so bad in a way yokuba umntwana omncinci would even commit suicide as GCPLs and all this stuff bona, because kaloku bangapha abantwana base-orphanage, there's more than 20 of them. Yes. Baninzi. Baninzi. So they gang up on this one person to the point of now you'd feel like, yo, I'm Antando useless. apha. So how do you balance acting nelantuka nesikolo? Because it's very tough. Oh, great lantuka. Yes, it's very tough. It's very tough. It's tough. Because xa mhlawumbi ndisiya ku-acting ngomgqibelo, ebusuku funeka ndibuye ndifunde. Yabo, funeka ebusuku ibe ziincwadi because nomusa abazali. So sina akana-life. Akana-life. U-lifeless akana-life. Life akumthetha kwidrama. Awuna-life. Nencwadi. But life akumandi nje. Yeah. Yes. School and lantuka, I like that, and I hope other kids are listening to this umzekelo. So if so nasi schedule sakho ba, okay, namhlanje this is what I'm going to do. So kule viki, this is what's going to happen. So this is what's going to happen. So ndiyazazi ndiyashuta usuku oluthile. Ngosuku oluthi, yes. So I do. so you balance life usengaka. But umbuzo wami uyalibamba ixesha na, because abantu ababhizi ohlaba balibamba ixesha. They don't. They know. I know. It's too much to a point about ulibala uba uthi yo kanene meba ndienda kwenethile. Occupied son of life unzima. Yeah. And once kuthiwe ngo-9 funeka ube sowuphapha mna ndiyaphuma u-9. That's all okay. So tell me, Ilantuka, anything you want us to know about you beside that? Sayazi ya act. Siyakwazi akwazi ucula. Uculela kitchen. Uhlaba izitya. Siyakwazi ba uyalantuka. Good kwi-acting. So what else you want us to know about you? What else do you want us to know about you, viewers? To know about you. To know about yeah, Mama said. Oh. There's a lot. There's a lot. There are a lot of things interesting about you, but we're now so young. Tell us. We wanna know. Mhla uyawazi amehla. Yes. So ke ngoku into ezoba nzima uba mamodelish. I think andiyiphiwanga modeling. Ndiyayithanda xa isenziwa ngomnye umntu. But uyami eqaleni bethe uyaphapha. Yes. So uphaphela intweni izinto Is ezirayight. right. Noba ukwazi ucula manje. Uthe noba ukwazi ucula but utheni uzawucula. Yes. So why not ngamodelish noba ayonto yakho uzame. Because andiyiphiwanga kum ngaphakathi, like Okay. andinayinto yoba ingaske. Awunayo passion yayo. I've got one last question for Yam. Glenda sibuzayo. Yakwapheka. Awanje suka bulo mbuzo. Nganto ugqitha ngopheka rice. Ndiyakwazi. Iyo. Ndiyakwazi. Yakwazi upheka rice. Umngqusho wona. Hayibo. Yeah. Yakwazi upheka umngqusho. Umngqusho yenye into. Oh, awukwazi upheka umngqusho wona. Uyakwazi upheka rice. Oh, okay. Yazazi steps. Name 5 steps of cooking rice. Okay. Uthatha i-rice, uyifaka embizeni, ugalela amanzi, then uswitcha on i-stove the way endiyipheka ngayo mna. Then xa Switcha on istove ngaphi ungekalantuki ungagalela amanzi. sendiwagalelile amanzi nditshilo Wagalele nje embizeni. Then uswitcha on i-stove. Sithake. Then xa ingathi rice yenyukile, yabo sekathi kuphuma i-starch, uyayicima, then uyayipura, ugalela ityiwa. Then ewe. The 5 steps le. Uyipula ngaphi wena rice? Kayi-3. Never. Hayibo. Uyipula 3 times. Awufuni utya kwa starch boss. Susa kwani. Okay, yeah, any last message to abantu abahalela u-actor
they want to be in Yeah. this industry, but they don't know about where to start. Okay, umzekelo, struggle shy. So how do you advise them? Encourage. Can you Okay. encourage them? Yeah, because there are kids there, talent. They want to showcase their talent, and then they want to educate the community through acting. Abanye, yabo? Yeah. Yeah. So, what do you want to say to them? Okay, what I can say in Doba, to your career, take courage, like push forward, like noba kwenzeka ntoni, because andithi mos ne kwi-agent kuyo mna there's izinto esidlula kuzo, abanye sistage, peer pressure, yabo. So always stay positive, yabo. Push forward for the career yakho, take courage, like so give up. And try all by means to get where you want to be. Yummy. Number one. I hope bakumamele. sis. Iwethu izomuntu omdala ezo. Awuna 57. Coming yeah. Una 55 man. Una 57. All right. No man, siyabonga kakhulu mansisi wami uba sisanawa namhlanje. Yeah, bekumandi. We got to know you. Ufumane kaphi? Una YouTube. MySpace, MySpace into zakudala zo zethu. So ufumane kaphi? Google like Facebook ngubani pha? Yeah, Mama Seti. Awuna TikTok? I know. Yo, Instagram. awumdala lo mntana. Amdala, una 57 nyana. Yabona abantu abandala serious. Una 57, so at least ubrata be ku Facebook, TikTok abantu abadala TikTok. But suppose akadlala kwa Facebook, Abantwana no bo. WhatsApp cha. Hayi abantu abadala bethu bazi ko Facebook. Yeah? You. Bakhona ku Facebook. You. All right. So I'm having a question there. It's like question yamba. Papa, ayo question. Ndizokudibanisa ngana. Umondelise na 57 years nje. Kulaphere lo awabenza bena emncinci ena 57. Lela phere elilibenze angagogi. Obvious. Yes. Wow. Hayi, sibona izinto. Yawena. Flames. Hayi ke. Ya Mama Seti nesinayo namhlanje studio bethunana. So sibonge kakhulu. We're recording from up at the house in Mobri anyway. So Sino, any last words before Sivale? Okay. So any last words before Sivale? So encourage enough. Bye-bye. So what does the future hold for you, Ngoku? Like how? What does the future hold? Like umzekelo what's in the pipeline? What are you busy with, Ngoku? Uyashuta na Ngoku? Senza uMona Lisa part 7. No. What are you shooting, Ngoku? Children of the soil. Yes. I think we missed that. I was supposed to ask that question from Edland and after that. So Children of the Soil, okay, I've seen the trailer, and then like Ngubani pha? Ngubani pha? Quickly. Ndinguboniswa. Okay. Last born kabongani. Napa utheni abuse? No. Oh, wenzani pha? Innocent. Ndiyigele English pa. Usiskruf kazi. Screw. Spoiled. Spoiled Yeva. brat. Awusizona spoiled bread wena, spoiled bread. Bread. Ndingumntaka daddy. All right. So when is it coming out, yon? Because kani sayishuta ngo. Izawubukelwa e-theatre ngoJune. Yo, so good. Yo. Awulapha kuMarch ngo. Sikumatshe ngo. March. All right. Aye, let's cross fingers. Yeah. We're then watching. So what? Yeah. Ubiza wabantu on Facebook. Khona phaya nganifumana phaya Sino. Uphi? I'm on Facebook, Ningudwani Sinovuyo. Oh. Yeah. Kuthi ngiqala efani. Because I want to start with my surname. But kaloku Facebook uqala ngefani. But we are It depends. Akakunqanda athi no, this is a surname. No. Yima, let me ask wena ungubhiza. Bhalwe ubiza wabantu phayana, kubhalwe ubiza wabantu So pha ku Facebook. uwabantu ifani yakho. Exactly. Like I'm Good question. It's a good question. Is it your surname? Yeah.
ayizange nginqanda uFacebook. Facebook abanqanda abantu Same abadala. applies. Akanqandi bantu Facebook. Kanqandi bantu. Bhala le nto ufuna uyibhala. Okay. Yama bekumani man banawo. Nkosi kakhulu ne. Siyabonga man. Yeah. Yeah. Let's hope for the best and wish you a great future. Yes, Heard of you. probably. Yeah. Thank you very much. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a dog. When I'm on stage, I get bored. Yeah, guys ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.